cầm nắp ả rõm đặc nông viện chi có ba cơ cài nơi bên ní cứ bàn mặc đoàn hai chà. Đối chứ nế, chị đâm bông ní nếu khi nhóm chẳng đăng ẩm bì chị chà bà vọt rồi bọc bông bà chị rừng rô khá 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 đặc tôn tên nâng chị vật chị nè xa lập bạ rồi bọc bông bà cất mặt đo bè bà chà bà ní khai mình ả dụng ca bà màn hai bông chị vật xa lập bạ á chà chùi cất tính mơ mà bọn bộ tăng chắp đàn tăng bì mà อ๋อ20ឆ្នាំចាស់ឆ្នាំមកបងដែរឥឡូវវិញឆ្នាំ2019 30ឆ្នាំចាំដកបានន័យថាហេតុអីខ្លាចគេគិតថាអូយូយូពេកហើយយើងទួចាស់ខ្លាំងណាស់ចាហើយទួចាស់ខ្លាំងត្រូវម្យ៉ាងចាយើងចូលចំណាយបងចន់ច័ន្ទវិញអបងមើលឆ្នាំចុងឆ្នាំ1600កាលសប្រាំដល់20ឆ្នាំដែរខ្ញុំពេកហើយខ្ញុំគិតលេងលេងតែតាំងថ្ងៃនោះមិនហ្មងទេ20គុតហ្មងចាបងចាចំពោះបងប្រើពាក្យរណ្ដៅវិញចាថា ខ្សែភាពយន្តដែលបងបានសម្ដែងតាំងពីដើមរហូតមកទល់ពេលនេះតើស្របបានទាំងអស់ប្រមាណរឿងដែរបងដូចជាមិនចាំអស់ទេក្មួយអើយច្រើនដែរច្រើនមែនទែនទាំងរឿងអឺរឿងប្រចាំហើយនិងរឿងដាក់ទូរទស្សន៍បានច្រើនចាតែចុះបងចន់ច័ន្ទវិញបងអាចចាំបានទេថាខ្សែភាពយន្តដែលបងបានសម្ដែងហ្នឹងមានប្រមាណរឿងហើយអឺខ្ញុំដូចជាไปซาไปได้ญมเจ๋งมากกดเติบสมดายน่ะรักษาธรรมเรจจังไปนั้นคือเอ่อภาพยนตร์ខ្មែរគឺดูลត្រូវបានสลับอย่างอย่างมันเนาะจ้าจังคือสมัยนั้นคือมีภาพรีจํารานแต่คาราโอเคจ้าให้นั้นจํารียงกายวิการจ้าแต่บ่ถ้าสู้ខ្ញុំเรื่องจํารียงกายวิการนั้นคาราโอเคคือខ្ញុំเอ่อดอกบ่อ๊อฟវិញจ้ามีแต่ที่ฮอบเมินบ่ทายจ้าแต่ที่กําปูเรื่องภาพเรื่องภาพมันประมาณภาพใดบ่ เรื่องเพศโดยเฉพาะเรื่องไอ้จ้าป่วยไปยมจังนั่นคือไปสมัยเรื่องเพศนั่นบ่จ้าจับดำเรื่องเพศจับดำตะบงนั่นคือเรื่องเพศนั่นแต่ดำจ้าอ้อมปรอเตะไปแต่รอโจทย์ทางขนมจันน้ำตัวอ้อมแต่อ้อมแต่บองมาสมัยตาตัวอ้อมมวยนะแต่บองก็ทาปิดบ่าจริงเก๋บองบ่าบ่าบ่มพอดเออจงสมัยตัวกับพลายให้ตัวกาบ่าบ่มเพศเออตัวอ้อมกับพลายเนี่ยให้ได้บองมันก็ทาตัวอ้อมกับพลายบ่าบองปิดบ่าสมัยเนี่ย ក្លែងខ្ញុំគិតថាលេងទៅសើចតែម្នាក់ឯងសើចខ្លួនឯងខ្ញុំយកចិត្តសើចគេដល់ពេលលេងខ្លួនឯងមើលទៅមិនសើចសោះចង់តែសើចតែខ្លួនឯងមានរំខានអីហ្នឹងបងចង់តែលក្ខណៈវិញឆ្លងកាត់ការសម្ដែងជាច្រើនរឿងដែលបងបានបង្ហាញជូនបងដឹងទេថារឿងមួយណាឬមួយក៏តួអង្គអ្វីដែលធ្វើឲ្យបងសម្ដែងទៅស្រួលជាងគេ บ่ถ้าឥឡូវនេះមើលសម្ដែងស្រួលគឺជំនាញហ្មងកាចតួកាចឡើយនេះចាអូតួយ៉ាងនេះហេតុអីបានគិតថាតួកាចស្រួលអឺសម្រាប់ខ្ញុំទេដោយសារអញ្ចឹងតាមដំណាក់កាលដោយសារពីមុនខ្ញុំគិតថាអត់តែធ្លាប់សម្ដែងតួកាចទេពីដំបូងមកណាសម្ដែងតួកំសត់តួស្លូតអញ្ចឹងងាយស្រួលដល់ពេលផ្លាស់ប្ដូរមកឲ្យសម្ដែងតួកាចតាំងពីកាចមកគេហៅតែកាចរហូតអញ្ចឹងស្លូតនោះផ្លេចបាត់ จ้องผลิตผลิตจังตื้อคือหาละกอกายกายกายกายจรัดสมดายกายคือในจอบปันหากําลงตั้งปีมุ่นวิเยอมาระโหดดอแล้วตั้งปีพื้นสนามมุ่นวิเยอมาคือจอบสมดายแต่ตัวแบบนึงระโหดจ้ะกลับไปตามนะเฮาก็ตัวกายกลับไปตามนะเฮาก็ตัวกายอึ้งคือจอบสมดายอึ้งบ้านท่ายังปลั่งจรัดนึงอึ้งงี้สรวล จ้านี่จะสําหรับตัวอังตัวสลดตัวกายสลดสลดสมดายชัดตัวอังเอาไว้แต่บอกกระทับบ้างจริงๆอ๋อประบาดนั่นคือตัวเบียบด้วยท่าสลดสติติชวนชวนจําชวนลําจําลับเบียบด้วยท่าเนี่ยเป็นบิบัตเคยจับกระโหดคลายตะเกียบมนุษย์ได้วิกลจรัดจังประบาดเหมือนแต่ประบาดหัวยืมอัดได้ยืมประบาดจั่วหรอมะได้ซาการสมดายนี่เตรียมเตรียมอยู่ดังปีชีวิตปัด ดังปีการสมัยนู้นตัวอุทิศให้ยืมเหมือนครอบกายแม่นปั้นท้ายยืมดังอารมณ์ไปกายอย่างนั้นแต่ซาเยื่อครอบข้างยืมครอบสโลดยืมครอบข้างยืมครอบเจยยืมครอบไปอีกจังปั้นท้ายเนื้อจะดักดิบเบียร์ไปท้ายวิกอจะดักนั่นก็ยืมอัดได้ยืมอัดดังทัดทิพย์ปัดในอารมณ์มนุษย์แบบนั้นอย่างไม่จริงจังยืมประบาดจ้าจะจับพวกบังเราเป็นยอดแท้ขนม
ចាឆាកជីវិតរបស់បងជាអ្នកសិល្បៈ70ឆ្នាំមកនេះក៏បងយល់ថាធ្លាប់មានអារម្មណ៍ចិត្តណៃនឹងការសម្ដែងជីវិតជាអ្នកសិល្បៈដែរទេបងតាមពិតទៅរឿងនេះវាតកតងនឹងការស្រឡាញ់ដោយសារខ្ញុំមានចិត្តស្រឡាញ់ក្នុងវិស័យសិល្បៈនេះដូច្នេះការងារនេះគឺយើងពេញចិត្តនឹងធ្វើបាទដូច្នេះហើយមិនដូចមានចិត្តណៃទេបាទគឺខ្ញុំនៅតែស្រឡាញ់នៅតែចូលចិត្តនៅតែចង់សម្ដែងជារៀងរហូតមកចាចំណាយបងជន់ច័ន្ទវិញបងដែរមានគម្រោងកថានឹងឈប់ពីសិល្បៈនៅថ្ងៃណាមួយឬក៏ពេលវេលាណាមួយសមស្របទេបើរឿងឈប់អត់មានទេដូចតែបងអញ្ចឹងព្រោះដូចថាខ្ញុំដើរតាមកលងគាត់ដូចនៅលើឆាកកម្មវិធីអប្សរាវត្ត final អញ្ចឹងខ្ញុំតែតែនិយាយដដែលហើយដដែលនេះគឺគាត់ជា idol របស់ខ្ញុំទាំងការសម្ដែងទាំងការងារនិយាយចំទាំងការងារទាំងអត្តចរិតនៃការសម្ដែងគឺខ្ញុំតែងតែគ្រប់គ្រប់ប្រតិបត្តិតាមគាត់បើសិនជាយើងអ្នកសិល្បៈពិតប្រាកដដែលមានសមត្ថភាពហើយមានអាជីពសិល្បៈពិតប្រាកដក៏យើងមិនមែនក៏យើងមិនក្ររហូតដល់ថ្នាក់អត់បាយដែរអញ្ចឹងការងារទាំងសិល្បៈទាំងមុខរបររបស់យើងក្រៅពីអាជីពសិល្បៈបើសិនជាយើងដើរទន្ទឹមគ្នាក៏មិនធ្វើឲ្យយើងខ្លាចទៅជាមនុស្សក្រដែរអញ្ចឹងដូចការសម្ដែងរបស់យើងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងស្រឡាញ់ដូច្នេះបើសិនជាយើងមិនឈប់គឺវាសោកស្ដាយហើយអ្វីដែលយើងខំប្រឹងពីដើមមក20ឆ្នាំហ្នឹងគឺអត់ប្រយោជន៍ទៅពេលដែលយើងឈានដល់ចំណុចមួយយើងគិតថាយើងនឹងឈប់គឺយើងបានតែថាយើងមើលងាយការដែលយើងចាប់ដើមកំណត់នៃការសម្ដែងចូលសិល្បៈរបស់យើងអញ្ចឹងគឺយើងអត់ឈប់ទេលុះប៉ុន្តែយើងគិតមើលថាតើយើងអាចលើពេលវេលាបានប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណាឬក៏យើងអភិវឌ្ឍការងាររបស់យើងចាចំពោះបងរោវិញក្នុងចំណោមខ្សែភាពយន្តទាំងអស់ដែលបងបានសម្ដែងមិនថារឿងដុំឬក៏រឿងភាកតើបងជួតថារឿងណាមួយដែលបងស្រឡាញ់ខ្លាំងជាងគេបំផុតតាមពិតទៅរឿងនេះវាមានច្រើនដែលខ្ញុំស្រឡាញ់ដោយសារមានការចាប់អារម្មណ៍ពីទស្សនិកជនបាទរឿងដែលខ្ញុំពេញចិត្តបន្ទាប់ពីខ្ញុំបរាជ័យមួយរឿងនៅក្នុងរឿងទី1នៃសង្កាត់ឯត្រីពោស្វាយលោកផៃសំអាងក៏បានមើលឃើញខ្ញុំនៅក្នុងខ្សែភាពយន្តហ្នឹងបាទគាត់បានហៅខ្ញុំទៅសម្ដែងរួមជាមួយនឹងលោកនារីរតន៍អ្នកស្រីនារីអនារីរតន៍ធានិងលោកពេជ្រភិរុនបាទនៅក្នុងរឿងបុប្ផាភ្នំពេញហើយខ្ញុំពេញចិត្តដោយសាររឿងហ្នឹងខ្ញុំបានជួបនឹងលោកយាយម៉ែម៉ឺនជាលើកទី1របស់ខ្ញុំបាទពួកខ្ញុំជួបចិត្តសិល្បករចាស់ចាស់ជំនាន់មុនហ្នឹងបាទហើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនទែនចារឿងហ្នឹងល្បីមែនតើនិយាយចាំខ្ញុំស្គាល់គាត់នឹងបបផាភ្នំពេញបាទបបផាភ្នំពេញចុះចំណាយបងចង់ចាន់រឿងមួយណាដែលបងគិតថាខ្លួនឯងស្រឡាញ់ខ្លាំងជាងគេបំផុតតែមូលហេតុអីបើនិយាយរឿងស្រឡាញ់វិញខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្លាំងមែនទែនខ្ញុំមានមួយរឿងដែលខ្ញុំស្រឡាញ់ហ្មងគឺរឿងពឹសស្នេហ៍ពីព្រោះថារឿងនេះគឺផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងទាំងស្រុងបានថាយើងជាសកម្មភាពឬក៏ជាការសម្ដែងមួយដែលនាងខ្ញុំមកធ្លាប់មានហើយនាងខ្ញុំអាចធ្វើបានដូច្នេះខ្ញុំស្រឡាញ់ហ្មងដោយសារអីការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់យើងយើងអាចធ្វើឲ្យរឿងនោះបានទទួលគេឈ្មោះហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅគឺមើលខ្លួនឯងគាត់ថារឿងទឹកចិត្តប៉ុន្តែស្រឡាញ់ចាពីព្រោះយើងបានទទួលការគ្រប់គ្រងខ្លាំងហើយវាជាសមត្ថភាពថ្មីចាចំពោះបងប្រុសពីប៉ុនរ៉ូគឺបងដែលតែរក្សាតំណែងបានជាតួឯងតាំងពីបងនៅក្មេងឥឡូវនេះបងខ្លាចទៅជាតួឯងតែជាតួឪពុកតើចំពោះបងផ្ទាល់បងយល់ថាលក្ខណៈសម្បត្តិពិសេសរបស់បងគឺខិតនៅត្រង់កន្លែងណាមួយណាបានជាបងអាចរក្សានៅទៅជាប្រិយភាពមិនចេះរីងស្ងួតដូចនេះផងខ្ញុំគិតថាដោយសារទស្សនិកជនគិតថាទស្សនិកជនតែងតែផ្ដល់កម្លាំងចិត្តនិងផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំបានហើយដោយសារខ្ញុំគិតថាកលឹះមួយទៀតដែលសំខាន់ចំពោះតួទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវតែមានចិត្តគោរពទស្សនិកជនរបស់យើងជានិច្ចការដើមសំដែងគឺដើម្បីទស្សនិកជនបាទដូច្នេះហើយខ្ញុំគិតថានឹងយើងនឹងទទួលបានមកវិញនៅការគ្រប់គ្រងពីព្រោះថាការសំដែងរឿងមួយមួយយើងគិតមើលថាតើយើងសំដែងយើងមិនបន្លំណាចាំបានថាជាការសម្ដែងដែលមានអត្តចរិតមេពិតកាលណាយើងយកទស្សនិកជនមកដាក់ក្នុងចិត្តយើងតែងតែគិតថាការសម្ដែងរបស់យើងនឹងធ្វើឲ្យទស្សនិកជនពេញចិត្តឬក៏អត់
bà nước chỉ chấm lại sầm khăn mới được nhom chỉ nên chỉ cá nhom tay để vô à rom ở nước vô mà cất hay vô mà tục không chết ha làm bay nhom sầm lại chỉ tua on nước muối nhom tay để cất đó từ sinh chun bọc nhom chỉ nên cá sầm lại bọc nhom nước từ tua bàn cá còn trái nhom tay để sớm vì từ sinh chun ta cá sầm lại nước chả được nhom nước ta về giang na giang mạch và ta từ sinh chun có bình chất là ọt ấy, ọt nhắn á. Hai cái ta mùi xâm khăn bằng phốt tiên. Tua ông dương chỉ tua xâm đành, được chứ nè. Dương thơ ta cô rút director. Nè đất nôm rương. Sạch rương, cứ dương thơ ta dùl bị sạch rương. Có bằng tay ca dùl bỏ dương, cứ dương dùl ọt đó director ấy. Director có si chùm rơ chiêng. Nói hết ca xâm đành bỏ dương cứ tiêm tia. Dương xâm đánh giang ná đâm bây ai trơ nâng director đầy quạt chọn bàn. Dương hãy khi nhóm mùi kết ở cả ta mùi tiết cứ khi nhóm ở đây bật căn thà director nâng khả mình chừng khi nhóm director nâng cao khi nhóm director nâng nhà mày ơi ta quạt chết director cứ khi nhóm cổ rục nâng bê đê xâm đánh. Chà bông chọn chăn lẹ cả ná ca xâm đánh rồi bông còn lòng mốc của sạch cho chân cập tất ná cứ miên tù phía trán cứ tù cũng sát tù slot bộ mà nó sẵn chết ở nà hai tờ bây bàn chị bông phạm đô vì tù ông bạp nó một xâm đánh chị tù ông cài vậy đòi xa tình hình khi nhóm phạm đô nó cứ đòi xa anh chè ca bất nên khi nhóm ở đây mình chất hạt trong phạm đô ca xâm đánh nhỉ vì bộ bọc ôn được sạch chân cứ gọt tay để con trôi cho mùi nâng ca xâm đánh tù ông slow cũng sát bọn hình khi nhóm bắn tay nữa thằng ngày mùi đòi xa tại bây khá tù đạp hiệp dốn vì nơi lưu là bây mà xa đo tập về chập đào miền xa mấy cứ bật bong cái tình niệm nick bật bong nơi ca con trò đòi xa thao mặt đá nẹo mới cái tay tại miền là rộng nên một lời dường tháo cho chặt tua nơi không bên xa em chân con ta bật sinh nhật tua pro mình chỉ bằng nhà hai sao đó tua chỉ nơi lưu rồi gọi điệp ca hái còn nơi tại miền ca con trò khang đỏ đài con ta bật chụp qua tua sấy cứ ở đây khó nè riêng khác tiết trong sầm này tới ở ban chụp chày đài chập đam sầm đài buộc nhâm châu sập bạc ban tại mười chín năm bị chật pi chín năm nhâm chập đam điệp cả chẳng kê chung một bậc nhâm hiền mình sau giờ tôi ban con ca con tro khác tệ rồi chín này riêng khác pe đài đại mình trang lơ rốn cứ giờ tôi ca con tro khác tiết hiện trang cứ ở giờ tôi ban ca con tro nên khi mình đăng tham mau bị nên khi mình đưa con mau bị khang phật tịch cam mình đưa con đẹp đặc non mình đưa con sạch riêng ca phật đăng on đưa con giang na té bắn tay cứ cầm hót tầm lại mà lên những nhóm tay mình để ai tham mau bình những nhóm chỉ tua ống đáy mình từ tua ca control mình sơi lợp bay để môn để chia ra riêng kết lại tất đời xa tại những nhóm bên tay những nhóm kết hạt cho tầm rộm nó nơi bây để có chập đam chơi rơ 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 những nhóm tay sầm đáy có mình kết hạt kê chung nhóm lợp bay được ọt tay mình nhóm bên chậm lại na lại thôi quạt chơi rơ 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 từ tôi thôi chỉ tua sầm đáy không sợi riêng bằng quạt chẳng nhóm khoản này vậy chậm lại hai pho bên nâng tề hai ca vi và hai chỉ đợt đai đợt đai cứ một lời nên nhom chăng ngay môi bong phai sầm an có trong lạp đồ lạp đồ tha cá bớt kim thọp lạp đồ bị tua cầm sát tập bồn máu cứ tua sexy mà đòn mà đương chạm tua hình con miên chốt snai ha đại nên nhom bắt đai thọp sầm đai bị môn một snai ha rô ria chấm môi mình nu phong chấm môi bua phong cha chìm sát chấm môi tua pro tại mà đòn chăng ban là tua cá con tro kháng hay có cá đi con kháng đài bất tài cá đi con nó thôi nên khi ông can tỏ lại bay tề bắt tỏ mau tiết bên rương mui tiết có thể lại tập bên sầm đài rương xây tiết có thể lại tập tiết cái tha nên khi nhom tiệt chăng bên nó ăn có tha bóng pháp đô ca sầm đài mà đo chấm mơ tha ta nè đi con ca sầm đài bao nhiêu nhom cái đường đi con to từ tiệt ọt thì thuộc cái nón sna đây đập nón bao quanh mui nè mui vô đến khi nhom sầm đài cứ quật chùm nè để ọt chùm nè rồi ca bỏ chăng rồi bỏ phật cái co bỏ chăng rồi bỏ bộ cả là ca nghe trong phần lập hiệp dồn đối chứ này anh có chụm nhạc kê chẳng có tha có lần khát không đang phải thôi dạng ná đồng bày ai ca chụm nhạc bác có tuôn ban lập hiệp chụp chày thì mình phát dựng ban chụp chày một đường từ đường trao phương hình con và tỏa mát đường môn bình yên có phát đô ca xâm đài anh đài vì tu ăn slot mà tu là bệnh chả đo phê phư sna có tha có đằng thua anh nên nhóm khăn cho nên tiệt của anh nên nhóm tâm tới chứ lo lấy hết tua thì là tua biện tha nhưng mà lời biện vì mình ở đây mình còn mà đòn chẳng cứ cái lên sơ cho chất thế này lên sơ con trô thế này chẳng có phát đồ một rừng nó khăn mà cứ chẳng nà cát cát vô hình tên chẳng hết á
cài khang mình tên bạch phong cài phong phu phu dễ trong hai mì dìa tiệt bột mình cho được non đơn đơn được mà tha xây cầm phu là bạch xây cầm phu mì dìa xây trong có tha đói xa tại trong ai nên khi nhom đô ca sầm lái cứ trong ai nên khi nhom được đô ban được ca con trâu khang trường môn tiệt hai co chừng nè nơi ca đi côn chẳng lái được bỏ bệnh đau thật có nâng đẹp đẹp đắp non rêu xèn xèn chà ca lồng ba này ca sầm đai rương chà môn mì dìa chỉ tu ong chỉ nằm bông hai nằng à rõ mới tiết này ca sầm đai chỉ mới nằng hưởng bus này chà chà hai nằng ca sầm đai chỉ mới nằng sắt phu bóng ai ra ban té à rõ về nằng cứ chẳng mạch đái bởi vậy bây giờ ngồi phu bánh và bạn về du chân này mới chọn cái này chứ nè bàn tay bà lỡ bảo về nằng sầm mà chân nam chứ sầm đai làng xoan chỉ mới phu bàn tay khan phải hay là chấp đáp chân nam á và sẽ để chấp đam làng vĩnh cư và à rắm chặt đám khai xả thơ mây ngay từ bố nhóm khốn khốn cái đai hứa chà xong thật xa ở đây bà chà bông nhóm ruột nhóm khai xả thơ mây tay bông thơ lọc tầm đáy mới bông ông cho chà bà phân là khi nhóm mặt bán tờ kia cho mùi phù hân tế có khi nhóm kia tù ông phù hân tế chà bà rồi chứ nét bê trai cả lá tới bán tờ dịch nhóm chà bê nó xa xa ông phô tê vi nhóm miên kẹo môi đấy thơ mây nên chăm chăm là hốt đà là nhưng mà ôi nhưng mà lên nhưng mà cay tăng vì từ bóng thả lên rồi hôm qua cho than dương cua tại chưa chặt nó bên đại dương muốn đặt cung mà cha muốn đặt cung vậy tôi bật cay cho mà than dương cua tại chưa chặt ta hai ấy có thâm chậm nái bên sở xe riêng đi lang đập bay nhỏ na đập bay tại những nhóm mình nè đôi chân này nhưng mình thấy thì dễ bịa tha mình hiền này cái na bịa tha mình hiền sầm đập đà ra phiêu dốn cứ cầm sạ lang bấm phật đôi chân này mình ai từ đó phiêu là bay là ba nha hai ấy ông po tv gọi lấy bàn thấm sầm đáy hướng phù phần nắng còn ai lấy bàn là o hay là bay khang tiệt rồi hôm đó thực cam được bỏ tết kết bình chặt quát hay sờ xa quát hay trăng ai có sầm đáy riêng mình to kết chỉ muốn đông thực cam bỏ tết đối với nên những hai anh bị dễ biện hát thơm bàn tại sao biện nông mua nhầm trăm thảo bom bò tới với thơm bàn nhưng phải thơm bàn ta nhưng không phải tam bết phiệp yun dương thơ tờ rô ấy đây thầm mây dương chỉ sờ lập bạc co coi chân đây mình cua nơi tờ đài cái nào tờ đài vừa ơi tức là cái chung gót thuỳnh nó chia rương mùi đại trăm trâu bằng phát đại lục bay dùm an gót nực thương tiếp của sol group bài giang dùm mà ai dừng group kia bàn phát đồ dành chắn tôi sẽ cho là đại khơi bọn rô xâm tài mùi tua phu hết mẹ này bọn bán bọn phụ tập phát đồ mà đó ai chế ai xâm tài mùi tua phu bàn này ôi xong tô hơi bởi chú mùi thế thu lập chú mùi tao ông mùi khla bằng khla cái chạm thân làm sức thế này còn tờ ly tớ nó bị bệnh như sạ hay nông sao dường nó cái thử ở bệnh như hay thấy cô bà cây sầm đáy mát sầm đáy từng bệnh đấy bệnh như chê sầm đáy từng bệnh nó chanh như tiết chà. Người ta xông tô anh lại khla lờ nó tới bệnh như chà trong xôn đào bằng rồi bom này bà bị sát tràn đã tôn tên nâng sản lập ạ mình thà ca sầm đáy mình thà ca chê mình thà ca bằng hành một chị đàm bác bọn cho tha chung điên tầng ớt nít mùi nào bọn sẽ lành chinh kế nâng mùi nào bọn cho tha bị bạ chinh kế xong hành môn, xong đánh chuyện khi ông bọn bạ chinh kế cứ chuyện hay khi ông sẽ lành ca xong đánh nâng đa một khi ông sẽ lành chà bà chà cho bọn chân chân vinh nóng ạ chịp sẽ lập bạ bọn cơ tha chung điên mùi nào để sửu chinh kế xong rạp bọn bà sửu cứ ca xong đánh tại sao dương cho anh mà phê cho năm chẳng xua đâm trả lời tới hiện xoa mùa chùm riêng tới chá chà môn sân nè khlạch là mệt sổ ôi khlạch hay thằng ngày nay bàn mà cụp kia tiết chà bê khá cái chá ôi chạp đây cô chiều với con ta nhầm hiền chiều với con tê mến tha con nâng chiều mình bà rú hết nè ọt bà rú tư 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 ọt đã chấm riêng món cái ăn vô cái dùng dương chả được chứ nó group ăn chip tiếng om miền tiếng pika đào mốt sầm tai à lấy cái thịt cà rốt này miền tây tiết riêng chả ăn chip muối na để bong sầm lan chừng kề sầm tai chả cho bong chiều khởi nhà na tai nó về đại miền cà lắc lang tha cà sầm tai rồi bò đà ra sầm tai khmai dương cứ quạt sầm tai ở sơ bản o để thôi ở rừng sai phim chân nắng cứ mình tụ ban chụp chạy cà chả bị trăng mình tụ ban chụp chạy chà ở các bất ca lực lang mặc kế cứ ở miền địa trang cứ ăn trâu đá đôi khi nhom hay bằng rồi đấy cứ cho tuyết đào mắc lâu tầm mùi cứ nơi bầm rá sẽ là bạn đo sập ngay nước cứ được xa ca ta sẩn lạnh ca sẩn đáy tầm một bọn cứ
cái này dừng thua ấy muối dừng nhẹ chơi nhẹ đam dừng ca kết ca đa ha ca cho chừng nào mình sẽ là bạn cứ dừng kết kết ta đường ca sầm đại bao nhiêu xong bây tại dừng chiến có dừng miền ca sầm đại nó không nâng bình châu ở đó bình châu mình nấu sinh chết tận á bình châu chẳng hạn bình châu mình ở đó nó không ca sầm đại không bật chầm riêng chẳng tôi sầm đại khác thị trấn cứ tôi sầm đại khác cứ quạt sầm đại đó mình đập đẹp được đom rước mình sầm lắng ca sầm đại mình sầm lắng gì mình sầm lắng thầy rương mình sầm lắng cái hơi thở hiệp dôn mình sầm lắng sai video nên thì con đã trong sầm đại ở ban là bấy trong sầm đại vô chú múa mình toàn vô tha cần lương này ca sầm đại nó dằng mệt hay quạt cho mình đẹp được đom rước hạ đôi chữ si chồng bạn nia vì bị thắng còn là chui ai quạt ban sầm đại cho phần nâng phần tai quạt vô tha ca sầm đại bao quạt nơi miền cũng rất đo chuẩn mạch thẩm miền cũng rất thẩm phân na của ấy ca sầm đại bê khác bản thân giờ ai quạt ta tua mình phát mục sao mở bạc quạt pro mình pro thế chà bản thân thì giờ nè sẽ là bắt bạc quạt bê khác nè đặt nằm bên thắng lại đứng khóa khăn na chẳng quạt đã phát mục cả cầm ai khơi sang mai mai tích tơ ba mai phổ tha bản thân thì giờ mình make up đặt mà sai sót dương cro cả đời bởi dương pê thoát bởi dương mình make up mình tích sót vì hạ đôi chị vì họ đặt rõ mấy cái bảo bảo vay bình lừ vân tay bởi sân thì dương đã sân đánh bật bật cót bằng râu hình chăng mê đã chăng thọ hạt mục bởi sân dương đã tu cũng sao thắng được bởi tu cro khẳng anh ấy bởi sân đã sân đánh bật bật cót cứ kỳ vô hình chăng tay bởi tu thơm ai là ớt phổ không thì chà hơi chụp nguồn chà chụp bút bằng râu còn đã từng cây phân đề chà chụp bút bằng râu vô thà sai phép sai phép chân mùi đâm bầy ai bàn tự tùa chôc chay chai ác tu sinh này chân phật quam trô nên tâm mơ dáng trà nốt thá trai biên cả tạo vầy đã sầm khăn trên kế tì mùi sạch rương nhưng trời sắc xa nhưng miên sạch rương là ô mùi đại nhưng cực tha chỉ rương là ô chỉ sản át đây là ô ưu tiêu hoa tha miên sạch thơ mùi gọt bọc phùm hương mùi nâng sạp tờ tự tùa mê đai rưu gọt tự tùa ca khom tự lụa đạch sạch thơ mình nhưng ba sạch rương là ô nâng mà đôi chân này dân thử ta road director mũi đây là o tiệt ban rương nâng chụp chì director là o cana director là o quạt miên ca chưa rơi hay tu ong đi vô nè na tu ong nu vô nè na quạt cứ quạt miên chấm này nâng nông ca cất bỏ quạt chà chút chấm này ai ca nghe cầu pi a chip sờ lập bạc bóng có miên อาชีพมวยเซนติเอตคือบองบักฮังกาแฟบองอาจจะมีบันเต้ฮังกาแฟบ่บองนั้นมีชั่วโมงไว้ได้สมตัวโตตายนั่งเบอร์มาได้ขยมกัดสตับลือกัดมือเคยนั่งขนมตุรตัวนั่งกัดมกแย่กัดขมักเกตุนะพูดมวยชั่วโมงไว้ได้บองบาริสตาประมาณชั่วโมงไหมเดี๋ยวบันบักดำเนินการนี่ดูจะบุญปรามชั่วโมงไหมจ้ะนาทีกรงนำไปยังนี่ได้กันนะบันทายนาทีเสียมเรียบโอ้จ้ะพวกขมวยใส่ขยมขยมยัยเต้เรียบร้อมติดนะยังมีขมวยใส่ขยมจำมวยขยมนั่งอ่านมีนภพมาได้ยังปีเนี่ยน้องมันตกเรียนตามปีดาวมาได้เจอตะคืนขยมสบายนั่งตามเป็ดนั่งมันตกขยมนั่งคางโคเชิญนะให้ขยมจำกว่าปัญต้าเลยกว่าตัวจุกจีกว่าเรียนจบมวยโปรนั่งก็เกจังเถื่อกายขมวยใส่นั่งก็เรียนจบปัญต้าก็เรียนมันเซอร์ปากไก่ก็เซอร์ปากไก่คางเรียนจังคุณยมคางนั่นอะไรก็ยมปกุลอะไรก่อนมือเนยซีมเรียบแล้วหดสอบยังไงดีจ้าจมพ่อบ้องจอนจันเป็นบรรทมไตจิดาราสัมไนบ้องกอมินบกระบอหุ่ยตีจิตถ่ายกายใส่ในมัจจาหางอดสะจ้าจอนจันสลอนป้าบ้องโยธาขนมเนียมเย็นจิตถ่ายกายมันเนี้ยจ้าคือชีมัจจาหางมารูปตาเป็นกะปิบะเต้บ้องปุบะนะอ้นยายเต้ปอบาบาสันจะดังท่าหอซีปอบาสกัดตกลอยบางหางไงยายเต้มองจ้าเมนท่าบางหางเต้คลายจะเดาเมียนี่นะไปคลาบางหางเต้ก็ได้กองบอของจราจักจึงมุนฉับจ้ากัดจราไปคลาหล่อมเช้าเช้าการล้างเลือนมองจ้าบอยยืนสมดายยังไปคลายืนสมดายจราไปตัวองพลักโดขนมไปดับมวยไอ้ยืนสเตมาซ่าดับไปมาดอหางยืนเงี้ยใหญ่ติดหัดสเตติดđi tham pi về chín năm đi đẹp pi chín năm chiến á na cái tháng mà tục lùi phần nâng máu được giờ bình sơi trái lùi những lời so là à lần họ đa mới toàn khơi đó phần nông pe chết tật tơi chết tật tơi thôi bởi chỗ tơi hai cái này dừng stop dừng chọc tới cha đã xa ở bờ sân này dừng công để thay
ព្រោះយើងត្រូវដកកំណត់កងត្រាហាងគេចាំថាមានតែខ្លួនឯងស្រួលណាមានជួយតែគេពិបាកចាំគេលោកអាចមានសំលុយបានមកសំរុំគាត់ថាបងអភិវឌ្ឍហាងរបស់របរក្នុងហាងឯងចាប់តែគេថាគេឈប់ជួលឲ្យដល់យើងចាប់ដើមបើកហាងសាថ្មីចាំអាលុយខំប្រឹងរហូតប្រហែលឆ្នាំមកយកមកអស់ត្រឹមប៉ុណ្្នឹងទៀតចាដូច្នេះការដំណើរការអាជីវកម្មមួយមួយគឺមិនមែនមានភាពងាយស្រួលទេប៉ុន្តែបើសិនជាអាជីវកម្មមួយហ្នឹងអាចដំណើរការទៅបានប្រកបជាទទួលបានការគ្រប់គ្រងនិងភាពជោគជ័យចំពោះបងរោវិញហាងកាហ្វេបងគឺដំណើរការហើយមានការគ្រប់គ្រងនៅឯសៀមរាបចានេះខ្ញុំក៏ធ្លាប់បានចូលទៅញ៉ាំដែរចាអរគុណបងតែមានកិត្តិយសថាថ្ងៃណាមួយបងនឹងពង្រីកសាខាបន្ថែមទៀតស្ដាយដែរដោយសារខេត្តសៀមរាបគេមាន season មានរដូវlow season and high season រដូវកាលហ្នឹងវាមានភ្ញៀវទេសចរចាខែដូចខែចាប់ពីខែ7ខែ8ឡើងទៅហ្នឹងគេចាប់ដើមមានភ្ញៀវចូលមកច្រើនរហូតដល់ខែភ្ញៀវច្រើនមែនទេ11 12ខែ1ដល់ជិតខែ4ហ្នឹង low មកវិញហើយអន់ភ្ញៀវមកវិញហ្នឹងចាបើសិនជាមានភ្ញៀវរហូតប្រហែលជាអាចមិននេះក៏ប៉ុន្តែដោយតែគ្នានឹងបងមុខលបងខ្ញុំដូចគ្នានឹងសាខាដែលបង្រៀនហ្នឹងបងចង់សម្ដៅនៅខេត្តសៀមរាបមិនមែនសម្ដៅនៅភ្នំពេញទេមែនទេបងមិនមានទេមិនទាន់មានទេពួកយើងត្រូវការមនុស្សដែរចាពួកខ្ញុំមនុស្សតិចណាចាមានមែនអ្នកឯងហើយនឹងក្មួយស្រីហើយបើក្មួយមួយទៀតនោះគេខាង design បាទគេដាច់មកខាង design ខាង mode ទៅទៅតែចាំបាទហាងកាហ្វេនឹងបែបបានតែមួយនឹងទេតែមានសំណួរជាច្រើនទៀតនៅក្នុងកម្មវិធីកំណប់អារម្មណ៍នៃវគ្គកំណប់នៃបទពិសោធន៍តែនៅពេលនេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកទស្សនាកំណប់អារម្មណ៍នៃវគ្គ Star Show នាំមកជូនលោកអ្នកដោយសំឡេងអនាម័យ Gaga Gaga ស្រស់ថ្លារាល់ថ្ងៃស្ដើងតន់រឹបនឹកស្ងួតងាយស្រួលកាន់តែជឿជាក់រាល់ថ្ងៃជាមួយសំឡេងអនាម័យ Gaga ផលិតផលថ្មីរបស់ Mimi Gaga ថ្មីយុវវ័យទទួលបានអារម្មណ៍ត្រជាក់គ្រប់ពេលបន្តិចជាបាត់ថ្មីឌួងសិតបន្តិចជាបាត់ថ្មីឌួងសិតមានតនបណ្ឌិតមានបទពិសោធន៍យូរឆ្នាំមានក្រមសិលធម៌ល្អបំពាក់ដោយឧបករណ៍ទំនើបទាន់សម័យមានដកថ្មីដាក់ថ្មីពត់ថ្មីដាក់មកកោក្នុងឆ្អឹងនិងធ្វើថ្មីអសបន្តិចជាបាត់ថ្មីឌួងសិតមានទីតាំងស្ថិតនៅខាងលិចឈៀងខាងត្បូងផ្សារសូរិយាសូមបង្កើនស្នាមញញឹមនិងភាពជឿជាក់ជាមួយនឹងបន្តិចជាបាត់ថ្មីឌួងសិតចង់ដឹងថាកំណត់អារម្មណ៍ក្នុងវគ្គ Star Show នឹងបង្ហាញអំពីអ្វីទៀតនោះសូមអញ្ជើញទស្សនាมองตัวอ่อนเจียสไรจงตรอง
Thank you.
ចាំចាត់លក្ខណៈមិនត្រឹមតែមានទឹកកសលនៅក្នុងការសម្ដែងយ៉ាងល្អឥតខ្ចោះចំណែកឯការច្រៀងឥឡូវក៏មានការវិវត្តច្រើនដែរចាល្អទាំងការស្ដាប់ហើយនិងកប់ទាំងនេត្រាថែមទៀតចាប្រុសអញ្ចឹងសង្ស័យមានអីពិសេសហ្មងបងសឹកតែតិចមើលកុំបាក់អាភ័ព្រលើហ្មងអញ្ចឹងចាចាបង្ហាញទឹកក្នុងវគ្គកំដប់នៃបទពិសោធន៍ទៅដល់មកជន់លោកអ្នកទស្សនាដែរសុំលេខអនាម័យហ្កាហ្កាហ្កាហ្កាត្រាថ្លារ